kubor mentaka step. Menteri Rang Bado Kari menggesi wilayah megijing tol ke jing kata ke raja naga jing penhiar ya ke GST. Chief Justice ke India ulong bakaru kompanya sok bat penbet iki moka duma kalong kebala tangang baki rukom trekam ki bayad bed. Usumbut Menteri Rang Ba ke Jelau lepan pau ba ke Meghalaya kan sekenjo ya ke shispa na ke shispa ke jingdon ki banang tho nang pulia. Ban lepan long ya ke Sora International Half Marathon ke Basau nin ke Sengi. Ka kubor ke babnya. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi nin ke Sengi le sam ya ke jingtho alor ke jingta ke bapen kala bat ke bona jingsok ha kaliang ka Goods and Services Tax GST bat ke jingroi ya ke jingtai ke bakong sam jing nong shong shnong. Habe sam ke jingtho jong menteri sarkar preng Narendra Modi ula kedau ba ke jing pensok ha ka baidai ba ke GST ba ke jing pen kre ke nong shong shnong ning kong ke pen pau ya ke jing thmu ke bayat bet ke jing perkhat ke babnia ba ke jing ai tilot ban penti kena ba ke jing mentoi kin poi shi iwe inong shong shnong. Chief Justice ke India Justice B.R. Gavai nin gesni ulang bakurkom penesok kamla banlong ke bajob da keno kaan nrei haba penbet ke mokot duma kalong ke bala tangang baki rukom trekam ke bayat bet ulang bagi bor penyataan kila aru bandon ke benta ke bakrau ha ke kedan ke bahatrai na ke benta ban pen trekam hok yaki rukom ban penbet ke mokot duma. Haba play ke National Mediation Conference ke Baar Habu Baneshwar. Justice Gavai la banjur ke jingdon kam jong jing penyesok bat ke jing wen ye ki mokot duma ke banyo ke hok ke bakloi bat ban penduna ke jingkit jong ki yang syari. Ulang ru ba ke rukom penbet pot kala banlong ke bajob da ke jingkular jing bishar kena sadaan kena dalam shnong bat kiwe kinong yeshim benta. Sembut Menteri Rang Ba ke Jelau ba Preston Tunsong ula penpau ya ba ke Jelau Meghalaya kan sekenjo shispa na ke shispa ka jingdon ki benang tho nang puli hapok ke senam arhajar arpufra. Ya kanil ba Preston Tunsong ula penpau ha ke jinglang penkup buram ki samla puli ke bala pas bha ke bala penlong negara Laban Sports Social and Cultural Organization ha ka Meritorious Award ke ba arpuar. Hanin gesni berok samla puli ke bala syap penkup buram gidan sauspa asau pusawud bala penlong ya kena ke jingelang hau soso tham auditorium hasilong. Kini samla ke beli opdiang ki kusnam ki kentob naduk ki samla ke bala pas ke eksamen SSLC, HSSLC bat kiwe ki kerdan puli. Na kaliang jongkarat Laban Sports Social and Cultural Organization ha penkup buram kala jiet ki kena ki bawan ki long yang ki baduk bat kiwe dia. Ia kibon cakmat dah ke jing pulih, kani ke organisation kala penkup buram dagi laptop bat kiwe ke jing ais ngobha. Nalor ki principal kino hikai baper jing ki skol ki badan haka constituency. Lawan banedan langru dikirang ba shnong na kishnong baper rengkat ke jing sakilang ki kime ki kepa jong ki samla ki bala syak penkup buram. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi unesa megi sembok perkat ju bat kibreu hakari bat syabari rukumjo ha ke program Man Ki Baat lengba ke Akashvani menta ke step ha ke porkat wei baje. Kani kandai kasian ke bashispa arpun rio ba Menteri Rang Bado ai jingkren ke bashisin chibnai lengba ke radio. Ya kini program anla banyo na barok ki network jong ke Akashvani bat ke Doordarshan na ke website jong ke AIR News bat na ke News on Air mobile app. Online aru banyo nak YouTube channel jong ke AIR News ke DD News na ke jong ke office Menteri Rang Bado bat jong ke tenat information bat broadcasting. Maredap kran Menteri Rang Bado ha ke Hindi on pensngau sai ke jing penkala ha ke Khasi jantia bat garo. Ya kini ke jing penkala la banyo sngo biang na do la shibet janmiet ha ke por prabaje. Kani ke kubor kawan Shapi na ke Akashvani Shillong. Naka Akashvani Shillong ya beteng biang ya ke kubor. Shipo hajar sanspa anyo pun rengut kinong mare kele shimbenta haga Sora International Half Marathon ke Basau. Kani ke jekop mare basisin chisnam nen kesngi kelasaki jingwan shimbenta kinong mare bapau nakari bat nabari rukumjo kilalawan ya lumlang ha Sora. Nalor kini kinong mare ka marathon kelasaki ru ikibreu kibalano karta kisamla bat kikena. Ya kini kerja kok mare la penlong da ke Meghalaya State Olympic Association rengkat kerja trailang bat ke Directorate of Sports and Youth Affairs ke Sarkar Meghalaya bat ke bala itu ru da ke Athletic Federation of India.
Ya kini kejingan mare la kawe lama rega World Champion ke Rusian bat kabelio atak kema nak lumpung Olympics ke MC Mary Kom. Ha kejingan don lang Menteri Ketenat Sports ke Jelau ba Wailat Miki Shela bat UMNI ke Sora ba Gavin M Limngap nalor kiwe-kiwe. Ki nong job ha kini kejingan mare marathon ki kentup ha ka jingan mare ba 10k jong ki ba khatpra dolai kundai Senam Karta na kaliang shinrang la job dau Navneet Singh Rathor. Ha ka Jacob 10k jong ki bakat prah do live kundai Senam Karta na padang kikenthai la job ning kong da ka Neha Mishra na lor kiwe-kiwe ki nong job ha kiwe-kiwe ki kerdan. Ulat ke Jela Meghalaya UCH Vijaya Shankar nin gasni ulekentu ginong tray ke tenat ka kot ka kya bat kinong elam shnong banya tray lang banerap ke Jela bakan pau ha ka jing pentray kam ya ka Swasth Nari Sashakt Parivar Abhiyan. Haba jingkran ha program ha Tirat Singh Memorial Civil Hospital ha Mairang ha District Eastern West Khasi Hills. Ulat ke Jela ula banjore ke jingdon kam jaka kot ka kya jang ki kenthai. Ulong ba ke jingkan top ki babun ha po ke scheme kan ampun klan tang ya kot ka kya jang ki kenthai. Ndrai kan wan raru ke jing itu jang ka ri ke Jela Meghalaya na ke benta ka jing terikam jongka. Ka Sarkar Assam kala penjelan ya kaan Armed Forces Special Powers Act ka kandai San Pupra ha kilai teligi distrik Sahandro Benai ka banterekam nado kashitarik Urisau. Ka Sarkar Assam kala penni ya kejumpan menahanin gesngi ha ka bala penjelan ya ka Armed Forces Special Powers Act ha gijaka bakentop ya ka Tinsukia Carai Dio bat Sifsagar. Ha Assam ka Bodoland People's Front kalawan pai biang ha ka Borsenshar da ka jingjab bon ki seat ek election Bodoland Territorial Council ha ka bakala job arpu prat ligi seat na ki sapo ligi seat ha ka council. Ka UPPL ka Borsenshar kelala banyo nyo ligi seat kan ba ka BJP kala yo san ligi seat ha ka result ka belapen ni kado ya. Ka jinyo vote kala kot henin ka step. Ka jingta vote na kabenta ka ka council ka long man ha ka arpu artarek matau benai ha ka ba ka jingpa ginong tap vote baro ka long nyo punyo point kendai na ksispa. Ka Bodoland Territorial Region ka kentut ya Santiligi District kata ka Kokrajhar, Baksa, Chirang, Udalgiri, bat Tamulpur. Menteri Rangba ke Jela Assam Himanta Biswa Sarma nin gesni ulong balapha ya ki lookout notice persya yaw Siddharth Sharma bat Syam Kanu Mahanta ha kabede bag jingyap jongnong Roy Zubin Garg. Ha bagrani kala patai kubor nin gesni Himanta Biswa Sarma ulieto baladat ban penpoi ki kot hajar Syam Kanu Mahanta bat prangot ki waipat kinong Assam ki basa Singapore. Ha kabaki day banwan ni ka office jong ka CID ha Guwahati ha po kan Reuterik Urisau. Yakini kot hajar la penpoi lingba ka Indian Embassy ha Singapore. La ban kedua nge baladat ban penni di lookout notice persya yaw Siddharth Sharma ban Syam Kanu Mahanta lengbak Interpol ban khangla deki bagian pet cheki waipat kiri. Menteri Rangba ke Jela Assam molekular bau Zubin unyo ekahop. Ulong ba kino ki badan jingya day bakane ke jingja kingat hakaan. Lai pun rangut ki breu bakan top ya perangut ki kena ki layap ke jingsya ayo ke jingyalang ba dan kejingya jong aktor bad unurusan bertai Vijay Hakarur ke bajingai kombasaw 4 km na Chennai hinin kesni leto Menteri Rangba ke Jela Tamil Nadu UMK Stalin. Stalin ulakot ke jingyalang jong ki officer jong ke Jela Secretariat ban bishar bnia ke jingnong jingman. Ulapan benaru ya ka Commission Bantoket ke ban clear da Justice Aruna Jagadesan Bantoket halor ke jingja. Hagwai pat kaliang katenat kam korbari ke Sarkar Plenggalapan ke Kaipot halor ke jingja na ke Sarkar Tamil Nadu. Bat katto ke kubor ke lekut ke step ke Balawan Cepi na ke Akashvani Shillong. Ha ke por prabaje nge so baga Delhi station na ke benta ke kubor ha ke ktien Hindi ke banbot ke kubor ke ktien Pareng ha ke por prakat san minit. Ni pendema ki ginong sngap ba ke por prashteng na ke station pinyo ya ke North East News. Ka por menta kala janda partat prabaje.